Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, gơmơi mơtam mơtam hăng tơlơi yet lĕ kơ bruă kơnuk kơna Yuan hrơi mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi rŭng răng yua mơ̆ng tơlơi sĭ ngăn mŭt tơma anih čar tač rơngiao. Anŭn tơlơi anai gơmơi phrâo hmâo mă met wa ah kơ tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar tač rơngiao đài VOA tơlơi yet lĕ. Anŭn lĕ tơlơi yet lĕ anŭn lĕ kiăng ta ƀuh kơ tơlơi abih bang phung djuai mơnuih Dêga ta lĕ. Ră anai yơh ta brơi mơ̆ng thŭn blan anai. Brơi tơ ih thâo prăp met gơnam mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă sang anŏ tơ ih laih dơ̆ng thâo kơjăp mơ̆ng kiă kriê ană ƀiă laih dơ̆ng phung djuai tơ ih pô. Anŭn met wa ah, ră anai ta ƀuh hiư̆m pă. Tui hơdră kơ tơlơi Mi áp thuế ñu iâu kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan lĕ wơ̆t kơ Trung Quốc, Ấn Độ. Laih lu čar mơkŏn kơ tơlơi ñu yap ƀing mơnuih Đảng Cộng sản ƀu thực thi kơ bộ luật nhân quyền hiư̆m pă. Tổng thống Donald Trump ñu đĭ nua kơ tơlơi mă ngăn kơ tơlơi sĭ mơnia ƀơi anih lŏn čar Mi. Mơ̆ng anŭn ñôm anai, laih dơ̆ng pơsơi ƀu hmâo nua ƀơi anih mă bruă kơ tơpul ƀun gŭm hăng tơlơi sĭ mơnia ñu pô. Anŭn ta ƀuh tơdah ñu áp thuế tơlơi anai. Hiư̆m pă lŏn čar Việt Nam. Tui ƀing ñu iâu chuyên gia kơ Việt Nam hơnai lĕ tui sem lăng kơ abih bang bruă. Việt Nam tăm yơh kơ tơlơi kơtraŏ laih dơ̆ng kơ tơlơi rŭng răng mơ̆ng tơlơi sĭ mơnia ƀu thâo đĭ piă ƀu hmâo prăk laih dơ̆ng kiăng hăng tơlơi sĭ mơnia tui tơbiă pơdih tơbiă mơnia ôh. Yua kơ tơbiă mơ̆ng tơlơi anŭn ta ƀuh laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀu thâo đĭ piar lŏn čar. Anŭn ñu iâu phương hướng Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai lĕ hlơi ñu kiăng băng. Hlâo dih lĕ ñu tui băng Trung Quốc, ñu sĭ Trung Quốc anai yơh. Hơnai Trung Quốc hiư̆m pă áp thuế mơ̆n, laih dơ̆ng ñu kiăng băng Ấn Độ. Laih Ấn Độ hăng arăng áp thuế mơ̆n. Riêng kơ Đảng Cộng sản hơnai hiư̆m pă arăng áp dụng về luật, hơnai lĕ luật thương mại thế giới, ñu khŏm hmâo bình đẳng. Samơ̆ tơlơi bình đẳng lĕ Cộng sản Việt Nam tơ ñu ƀu hmâo thực thi kiăng tơlơi bình đẳng, ñu thực thi kiăng tơlơi bộ luật ñu pô. Yua anŭn năm nong nŏ kơ ñu mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn áp thuế ka ƀu lĕ kơnơ̆ng pơsơi, ƀôdah hăng tơlơi ñôm. Mơ̆ng anŭn ñu hmâo dram gơnam pơkŏn dơ̆ng, tar pơtê kơphê tiu, lŏm ta. Anŭn anai ană ƀuôn sang Dêga ta gơmơi mơtă hlâo kơ abih bang tơ ih, tơ ih dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam brơi ih thâo. Anăm hmư̆ pơkơtưn hơnai ih ƀuh yơh lŏn čar ñu yua theo kơ ƀuôn tơlơi sĭ mơnia. Ƀôdah tơlơi yet lĕ, ƀôdah kơ tơlơi kiăng tơpih ƀơ̆ng thâo đĭ piar hmư̆ arăng lĕ pla tiu, ñăp pla tiu anŭn tơm yơh. Tăp năng rŭ abih phun kơphê. Tăp năng lĕ pla kơphê, tăp năng rŭ abih phun tiu. Yua anŭn mơnuih ta mă bruă yua dah kiăng ta tơpul mơnuih lu. Tơlơi anŭn yơh či hmâo truh Yuan pia thất bại. Tơdah ih anăm lăng ôh kơ tơlơi hơdră, kơ tơlơi arăng pơhiăp. Bruă ih pla kơphê kơ pla kơphê yơh, bruă ih pla kơtor kơ pla kơtor yơh. Yua dah ih thâo laih, tơlơi mơneč mơnuih. Gơnam ƀai lu, gơnam anŭn či hmâo nua ôh. Anăm mơ̆ ôh gơnam ƀai lu lĕ gơnam anŭn ñu đĭ piar hmâo. Yua anŭn hăt mơneč ană ƀuôn sang ta ră anai mơ̆ng anai pơ anăp, ih ƀuh laih. Wơ̆t sum ao čut, wơ̆t kơtor pơdai, kơphê, tiu, điều, mơka. Mơ̆ng anai pơ anăp lŏn čar Việt Nam lĕ ñu tŭt abih. Samơ̆ pô hlơi thâo yua mưu kế kơ tơlơi chiến thuật. Ñu hmâo thua ôh. Yua kơ lĕ. Yua kơ ñu hmâo thua lĕ. Yua dah pô hmâo tŭ. Lu mơnuih ngă kơphê. Samơ̆ anŭn dua čô đôč ngă tiu. Tiu anŭn ñu đĭ. Laih dơ̆ng kơ tơlơi ñu áp thuế, lĕ ñu áp thuế lĕ kơ bruă ñu ană ƀuôn sang tơdah hmư̆ tơ kơ Yuan plư anai dih lĕ ta či jing hrŏm ñu yơh. Ta kơ lui hĭ pơdai. Hĕ ƀuh anai rơnŭk, thâo ƀuh hĕ anai. Ană ƀuôn sang Dêga ta. Hmư̆ lĕ ôh ngă pơdai ƀu thâo jing. Năng pla hŏt kah, đĭ piar. Ih ƀuh yơh. Ñăp pla hŏt. Kiăng pla hŏt ôh ƀu dưi lĕ ƀu đĭ lĕ mơ̆ pla hŏt ñu ngă. Lui pla hŏt ôh pla pơčin. Yuan pia khoai lang anŭn. Ñăp pla khoai lang yơh. Anŭn yơh. Kiăng pla ñu ƀu đĭ lĕ mơ̆ kơ anŭn trŭn mơ̆ ñu lĕ ôh anai pơčin ƀu Yuan pia khoai lang ƀu đĭ nua ôh. Gơ̆t pla dơ̆ng. Ôh pla đậu bắp. Ñăp pla đậu bắp anŭn yơh. Yua anŭn tơlơi pla ta kiăng pla ta ƀuh ƀơ̆ng kiăng Yuan pia phong trào anai lĕ ñu hmâo tồn tại kơ ta pô anai ti ƀuôn sang. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh lŏn čar Việt Nam hơnai lĕ. Đặc biệt kơ ană ƀuôn sang Dêga ta pô ta mơ̆ djai lŏ. Djai gơ̆t, djai yua dah kơtưn. Sai huă ta pô kăn hmâo lĕ mơ̆, yua tơdah ta kơtưn hơdơr tơ ñu. Anŭn kơ mơi mơtă, mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui abih bang bruă. Hmua dlê tơ ih, ih pla kơtor gơ̆, pla pơplôm gơ̆. Kah đe lĕ pơblang đah. Pla anŭn gơ̆ ta thâo ƀơ̆ng. Tơdah arăng pơjưh tơ mơ̆ mơnơ̆ng mơnuă. Leh tơ ih hmâo leh pơblang ih ƀơ̆ng. Anŭn yơh. Ih hmâo leh kơtor ih ƀơ̆ng. Ih hmâo leh pơdê ih huă. Ih anăm kơtưn tơ ñu ôh. Ih kơ puih ƀơ̆ng hăng tơlơi hơdip brơi ih kuah tlam. Leh dơ̆ng ră anai ih ƀuh ñu chiến thuật ră anai. Phŭn ană ƀôn sang Đêga ta mă đĭ nua pơmă. Samơ̆ phŭn ih mă đĭ nua samơ̆ ih sĭ pơdê ih ƀu hmâo nua. Anŭn yơh. Phŭn ñu đĭ nao phŭn ñu. Pơdê ta či trŭn tơčai. Anŭn yơh. Yua mơsĕ kơ anŭn abih bang bruă ră anai chiến lược mưu kế kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu kiăng triệt để kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ hiư̆m pă. Hlâo ñu thâo, ñu thâo tơ ñu djai, Mi áp thuế tơ ñu hiư̆m pă, ñu khŏm ngă kơ ană ƀôn sang Đêga ta hlâo. Yua lĕ nguồn ta lĕ xuất khẩu kơ tơlơi dram gơnam ta hmâo nguồn, tơbiă lŏn pơkŏn ta jing lŏn đảng đôč jing. Lŏn chính quyền, lŏn chính phủ. Ih sĭ mơnơ̆ng mơnuă. Thâo mơ̆ ih sĭ Trung Quốc, thâo ih sĭ mơ̆ Mi, thâo kơ anŭn ih sĭ tơ ñu. Yua anŭn dah ih ƀu sĭ, sĭ thâo. Đa ih đom hnưh ñu yơh. Đa ih kiăng kơ prăk brơi ih drao, ƀuh ih pơsĭ yơh. Đa mơ̆ ñu lĕ djơ̆ nua, mơtô ñu nua ñu lĕ 700, 70. Mơtô ñu. Samơ̆ arăng brơi pơ rơngiao dih mơ̆, 200, 300 lăm 1 kilogram. Samơ̆ ñu ƀu lĕ ih 70. Tơdah ih ƀu sĭ, tơ lĕ ih nao. Abih ñu lĕ gai kơ tơlơi nua nuh. Ñu blơi ană ƀôn sang sĭt anŭn. Yua anŭn yơh kơ abih bang bruă hơnai ih ƀuh kơnơ̆ng rơdêh ih đĭ rơklian ñu đóng thuế mơ̆n anai. Mi ih blơi, blơi mi tôm đóng thuế, đóng thuế abih bang. Samơ̆ ta lăng ñu hmâo thuế ta lĕ ñu sĭ gơnam ñu djơ̆ yơh. Anŭn ta lĕ. Samơ̆ ih lăng wơ̆t ƀơ̆ng tơlơi glăm Yuan pia khía cạnh tơlơi chiến lược kinh tế về giá thị trường toàn cầu hơnai diễn biến. Anŭn yơh. Tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi tar ƀar lŏn ala hơnai lĕ tơlơi truh ñu lĕ grăp hrơi mông ta mĭn kơ tơlơi pơplih. Anŭn mơ̆ng Đông Nam Á anai lĕ ta ƀuh anih lŏn čar Việt Nam. Nguy cơ ñu yâo sẽ sụp đổ kơ tơlơi vì kinh tế, vì tiền tệ. Anŭn mông anai mơi bơni ƀôn sang, brơi ih sem lăng ƀiă kơ tơlơi video hăng tơlơi lĕ anai. Thuế từ 19,4% đến 27,8%, hơn một tuần sau khi chính quyền Trump ở Washington công bố áp dụng mức thuế 25% lên toàn bộ nhôm thép nhập vào Mỹ bắt đầu từ ngày 4 tháng 3. Mức thuế mới sẽ có hiệu lực sau 15 ngày kể từ ngày ban hành, từ ngày 7 tháng 3, và có hiệu lực trong 120 ngày. Quyết định này được đưa ra sau khi Bộ Công Thương bắt đầu tiến hành cuộc điều tra đối với thép nhập khẩu vào Việt Nam từ Trung Quốc và Ấn Độ từ tháng 7 năm ngoái. Kết quả điều tra xác nhận có hành vi bán phá giá. Tuy nhiên, vì tỷ trọng thép Ấn Độ trong số hàng nhập khẩu bị điều tra là dưới 3%, được coi là không đáng kể, nên được loại trừ khỏi biện pháp áp thuế chống bán phá giá tạm thời, theo báo Tuổi Trẻ. Động thái đánh thuế lên thép Trung Quốc của Việt Nam diễn ra sau khi chính quyền Hoa Kỳ công bố mức thuế 25% đối với tất cả các mặt hàng thép nhập khẩu vào đầu tháng này, có hiệu lực vào ngày 4 tháng 3. Dự kiến việc Mỹ áp thuế 25% lên nhôm và thép nhập khẩu sẽ có ảnh hưởng trực tiếp tới xuất khẩu nhôm thép của Việt Nam. Mỹ hiện là một trong 10 thị trường xuất khẩu thép lớn nhất của Việt Nam trong năm 2024. Theo thống kê của Hải quan Hoa Kỳ, năm 2024, Việt Nam xuất khẩu khoảng 1,5 tỷ đô la thép và nhôm sang Mỹ, trong đó có 983 triệu đô la thép và sản phẩm. Anŭn wơ̆t wa yang ƀôn sang, ih hmư̆ kơ tơlơi yơh lĕ anai, thép hăng nhôm. Lĕ dơ̆ng ka, lu dram gơnam pơkŏn dơ̆ng. Anŭn kơ mơi dŏ anai tai ƀôn kơpơi, mơi ruă ruê nao kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta brơi ih thâo răng ih pô ană ƀôn sang. Yuan ră anai ñu rŭng laih, kơ tơlơi kông ngăn tơlơi prăk ñu laih. Ñu yua kơ tơlơi răm trŭn nua. Laih dơ̆ng, ta hơdip lŏn ta brơi ih thâo sem lăng truyền thông thế giới, trong nước, ngoài nước hiư̆m mă ñu diễn biến, anŭn ih thâo pơgang ih pô. Anăm pơmĭn lĕ kơtang ih ngă bruă kơtai ih pla gơnam nŏng nŏ pơtlê lu, lĕ ih či hmâo ƀơ̆ng lu mơ̆. Yua kơ lĕ, yua dah ih hmâo 1 tấn, 2 tấn, 10 tấn, tăp năng 50 tấn tơ mơ̆. Samơ̆ ih ƀu hmâo tham khảo giá thị trường, ih hmâo tham khảo kơ tơlơi chiến lược ñu yua về kinh tế và ñu yua chính trị. Kơ tơlơi anai, kơ tơlơi ih sơdŏm hnưh kơ tơlơi mơ̆ng kông ngăn yua kơ tơlơi ngă hma. Pơ tơdah ih lăng kơ tơlơi grăp mơnit mông ñu iâu tin tức trong nước ngoài nước laih dơ̆ng về kinh tế, giá thị trường, laih dơ̆ng chiến lược toàn cầu hiư̆m pă ñu. Anŭn kah ih thâo mă tơlơi phiăn ih áp kơ tơlơi hơdip áp dụng kơ bruă kơ tơlơi hmâo mơdê, tơlơi bruă kơ tơlơi ngoại giao, tơlơi bruă kơ tơlơi đuaĭ hyu, anŭn kah ih thâo tui. Tơdah ih ƀu thâo ôh kơnơ̆ng ih mơguah, nao mă sang, mă bruă, tlam glaĭ pơ sang, tơlơi anŭn yơh, ƀu hmâo đĭ kơjăp. Ih pŭ ih ană ƀôn sang. Anŭn mơi dŏ anai ta ƀu lu mơi đa ƀuh mơi tơlơi ană ƀôn sang Dêga tơlơi đa pơmĭn kơ abih bang bruă kơ djơ̆ ta yơh. Arăng bruă kơnuk kơna kơ ană ƀu djơ̆ bruă ană ƀôn sang. Samơ̆ tơlơi kơnuk kơna mơ̆ng pă ñu kơ biă. Ƀôn sang hlơi tưm. Anŭn yơh mĕt wa, mông anai Jrai New Free mơčih tơlơi dleh. Bơni abih bang mĕt wa, ană tring ƀôn sang anih tơjĕ, hăng tơlơi mơthưr. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.